Сывлӑх сунатӑп уяв ячӗпе, Ҫӗнтерӳ кунӗпе. Ытти ҫулсенче Ҫӗнтерӳ кунӗнчи эфира шӑпах ҫак вырӑнтан, Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Мухтав монуменчӗ умӗнчен пуҫлаттӑмӑр. Шупашкарта пурӑнакансем кунта ирех килсе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене асӑнса чечек ҫыххисем хуратчӗҫ. Ытти ялпа хулара пурӑнакансем те, паллах, хӑйсен тӑрӑхӗнчи палӑксен умӗнче пуҫтарӑнатчӗҫ. Шел пулин те, кӑҫал ҫакна тума май ҫук. Коронавирус алхаснине пула парад та, ытти мероприятисем те пулмарӗҫ. Пуҫтарӑнӑпӑр-ха, ҫитес ҫул ҫакӑнта пурте пӗрле килӗпӗр-ха. Апла пулин те пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем паттӑрсене чыс тума, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунисене асӑнма май тупаҫҫех. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем пирки паян каласа парӑпӑр та. Пирӗн корреспондентсем те сирӗнпе пӗрле хӑйсен аслашшӗ-кукашшӗсене, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене аса илӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, правительство пайташӗсем республикӑра пурӑнакан мӗнпур халӑх ячӗпе вӑрҫӑран таврӑнайманнисене, мирлӗ кунсене курма пӳрменнисене асӑнса ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Ытти ҫулсенче кунта татти-сыпписӗр халӑх утатчӗ. Халӗ вара ушкӑнпа пухӑнмасӑр пӗр-пӗринчен аяккарах утма тивет. Апла пулин те ку пулӑм пӗлтерӗшне чакармасть паллах. Виҫӗ ҫул та, вун уйӑх та, 18 кун тӑсӑлнӑ хаяр вӑрҫӑ. 26 миллион та 452 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ вӑл. Чӑваш Республикинчен вӑрҫӑ хирне 208 000 ҫын тухса кайнӑ. Ку мӗнпур халӑхӑн пиллӗкмӗш пайӗ. Тылра юлнисем те май пур таран ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӑрӑшнӑ. Чӑваш Енре 17 эвакогоспиталь вырнаҫнӑ. Кунта пурӑнакансен вӑйӗпе стрелоксен темиҫе дивизине йӗркеленӗ. Ҫар техникине тума 115 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ. Тыр-пул, выльӑх-чӗрлӗх, тумтир йӑлтах фронт валли, йӑлтах ҫӗнтерӳшӗн пулнӑ. Ҫӗнтерӳ ытла та хакла кайса ларнӑ. Кунта килнисен, паллах, кашнин хӑйӗн паттӑрӗ. Пӗрин аслашшӗ е кукашшӗ, теприн ашшӗ ҫапӑҫнӑ. Анчах юн тӗслӗ чечексем мӗнпур паттӑр ячӗпе. Ытти чухнехи пек метроном та асӑну сӑмахӗсем те янӑрамарӗҫ пулин те, кашнин асӗнче пулчӗҫ вӗсем. Кашни салтак ятне аса илер. Ҫакӑ пуҫне хунисене мар, пире, чӗррисене кирлӗ.